You're welcome, you're welcome, you're welcome. Mwana Winnie, you're welcome, guys. You're welcome. I can't see everybody. Like, some names are coming up, some names I can't see, but you're all welcome. So today's program, the main discussion is about the babysitters. Ana amene ama tsanoti ana kaya atsikana otirerera ana, timanena kuti atsikana antchito otirerera ana muchichewa, olo kaya ontchito olera mwanawo ala amayi kandi mtsikana, whatever the case, but they are babysitters. We want to talk about that. That's our main discussion. But before I go there, I was asked to give my opinion on what I thought about Brian Banda's interview with Cash Madam. So to just put it out there, anthu ine ndimadziwa anthu ambiri, you love Brian. Hello, hello, Ellen and Chanza Douglas, you're welcome. Mpatso Akulu, you're welcome. You guys, you are all welcome. So to begin with, ineyo I know kuti anthu ambiri, you love Brian. I love him too. I think he's an amazing journalist. He knows what he's doing. He loves his job, and that's good. And I can remember, like, some months ago, is it some months or last year? Iye when he had issues in that Times Group, I know a lot of you, you were like, "No, we need Brian Banda back." And I've watched his interviews, political interviews. He is amazing. But I want to specifically talk about the interview that he had with Dorothy. First of all, as I've said, he is an amazing guy. But then again, also, like me personally, I don't know Cash Madam. Like, I don't really know her that deep. But nevertheless, from what I gathered, I think I could hold my own opinion and be able to say what I think about it. First of all, the program yonena kuti tikudziweni, ineyo, I stand to be corrected, but I don't know kuti program imene ijayo cholinga chake ndi chani. Because if the program yomwe, let's say, munthu mwamuyitana kuti abwere pa interview, if what attracts kuti munthu uja abwere is what they have achieved, then their personal life in terms of who they sleep with is irrelevant. That's my view. Ngati akuti kunatulutsidwa nyimbo, eh? Kunatulutsidwa nyimbo ya corona in support of the pandemic and everything that is going on, which is amazing. And yeah, she kind of like, she's the one who had the idea, and she brought these guys, Tay Green, Kerry K, and I don't know the other guys, but they are all like artists from Malawi. She brought them together. Apangitsa kuti nyimbo ija ayimbe nawo, kana nayenso waimba nawo momwemo. I think when I watched the song, nayenso waimba nawo. All those things put together, she did that. Ineyo, I believe that it's her impact in that sense, or maybe whatever money she has, that it feels like it's kind of like an achievement, like it's something amazing that she's doing. If that's the reason why Brian brought her, then that should have been highlighted so much more than khalidwe lake la personal, if at all there's something. Or then the interview could have been clear. To me, when I watch it back and back, interview yo, it didn't have structure. Yonena kuti kodi, what are we gonna dwell on? What's the main issue? So before some of you can misunderstand, like I said, good, you love Brian, so and you will be like moving in your seat, willing to fight somebody. It will not work. Tikungoyankhula zinthu ni momwe zinalili. Brian Banda did not structure the interview as a man that he is. He knows how to question. He's questioned. And I watched the interview he did with SKC. Amazing, amazing stuff. So koma kumvera interview yomwe amapanga ndi Dorothy, even iyeyo funso wamfunsa mtsikana, wamfunsa funso, mtsikana wayankha, akubwereranso pa funso lomwelo. Now, on the surface, ukangotengera zinthu zina zomwe amafunsa Brian Banda, anthu ena anu mumangoyankhula muma comment muja, you don't see anything wrong. But I want you to understand that the society yathu momwe ilili kumalawi kujet, nthawi zonse mzimayi akachita bwino, anthu amapanga associate kuti inde kuti ndi amuna ake akakhala wapabanja, akakhala kuti ndi mtsikana akuti she's sleeping around, that's why she has the money. Inu olo utakhala ndi ntchito yabwino, people always like to take away from what you have achieved as a woman. So on the surface, what Brian Banda was saying, it seems harmless, but it's not. It is actually harmful to women. And even young girls who are looking at it, they are thinking, good, oh. So there is no way. From the assertion that Brian put there, it's like Brian is trying to highlight in front of everybody, kuti there is no way ku Malawi, Mzimai can make that amount of money. without sleeping with anybody. In other words also, there is no way you can have that kind of money unless ukhale kuti ugona ndi nduna specifically. The girl said no, she ain't, and he went on. Please, anthu ngati amene munaonera interview or you didn't watch, go back and watch it. He asked the question over and over. Oh, ndiye mwati palibe wina wake akulimbitsani mtima? Oh, ndiyetu muli well connected, ndiye kuti iniyo muli ndani kumene koko? He literally had to dwell on the question unnecessarily. Inu, interview yonena kuti you are only going to have 30 minutes, why would you sit on rubbish like that and be talking like that? Why not ask the girl important question? There was an important question of what business do you actually do? Okay, what business do you do? The girl answer. Ndi mtsikana uja momwe amayankhira, if wayankha kuti Brian akuona kuti it doesn't give, because to me as a journalist, he's supposed to, kodi ndinganene kuti chani, to show what is best about the guest wake uja, eh? So at the end of the day, it's like kuti Brian want people to know the negative yomwe ili mwa mtsikana uja. And ineyo, before anthu ena musanapange misunderstand, I'm not saying ngati mtsikana aya ndi moyo wake wina wake ndekuti moyo doesn't exist or whatever, no. But at the end of the day, to me, I feel like kuti can we discuss zomwe munthu uja mwamuyitanira kuti interview ja, why is she there? To me, I was so embarrassed. Koma anthu amangokhazikika, ah, zikadabweza panga mwakuti, eh, tatatata. Inu, there are girls who cannot formulate zinthu mmaganizo mwawo bwinobwino, and the thought process yawo sili ngati ya anthu enanu kuti they can look at it and think kuti, oh, maybe ababa akungofunsa zikutere. Some people will misunderstand. And also, I've told you kuti chikhalire, it's like in Zimai, there is no way you can achieve anything except kuti you have slept with somebody. That's amakhala moyo wotani. My issue with the matter is, kodi uyuyu, ndikungopereka chitsanzo iti, amene anakhala pa mpando paja akanakhala Ralph Kasambala, that's just an example. Whether he's related to you, this is not like something to be offended, but what I'm giving an example, or even ali SKC, kuti moyo mwake ali ndi nkhani ina yake yomwe is circulating about them, koma wayitanira issue ina yoti apange nawo discuss. Could Brian have asked them about who they are sleeping with? Would he? You see how unprofessional that is and sexist at the same time? Mwamva? So sometimes Amalawi, olo titakhala kuti munthu wina wake akutitopesa, can we be able to look beyond? Because ine, what I sensed, anthu ena anu mumatopa naye mzimayi uja, therefore you're not willing to see beyond what is happening ndikuona kuti apapa zinthu zalakwika, eh? You can't just dwell on, ah, basi, eh, ndiye iweyo, ah, eh, komatu ndiye mwalemera, ah, ndiye ukunena kuti, eh, palibe ndithu amene amapangana. So I know kuti nayenso, eh, Cash Madam, maybe she's not really trained or she don't have anybody amene works with her in terms of how she deals with the media, because from what I've gathered, it's like the girl is really doing well in life, eh? She's doing well in life, but she don't have people who can actually put her together and be like, "Okay, when you're in public, people ask you these questions, this is how you deal with them." So maybe nayeso she don't have training, because to me, if somebody ask me ndikundifunsa kuti, oh, ndiye pali wina akaungona naye, ine I will not entertain that. I will shut it down. I will shut that down. I will tell them kuti I'm not here to discuss my personal life. Who I sleep with, who I talk to in my private life is none of your business. I will say it like that, politely so, but straight like that, because palibe chifukwa chokuti upite pa live television, basi anthu azikakufunsa kuti, hey, ndiye palibe ugona naye. So now, apart from what happened on that interview, wait, kuti iyeso naye zinthu zina zomwe amakhala ngati anthu aja kulowa mkati, samayankha moti mwabwino, monena kuti he should stop Brian in the direction that he's going. Apart from that, away from the camera, anthu anayamba kutumiza mavidiyo ku WhatsApp. Ine ndikulandira mavidiyo, I'm thinking kuti, why am I getting this video? Okay, now pali ma pictures even ya mtsikana uja. People are trying to dig and dig and dig kuti zioneke kuti mtsikana uja, like, take away everything that she does, zingooneka ngati kuti iye uja ndi mtsikana wachisawawa. Guys, let me tell you something. In this life, anthu kuli atsikana ambirimbiri amene they can sleep around as you want to make it, but how many of them would think of standing on their own and making money for themselves, for their own name? How many? Kuli atsikana, girls are being killed because. They have nothing to call their own. Ndi amakhala kukakamira mamuna kuti poti ndi amene amapereka rent, ndi amene amapangira chakuti, and they stay in relationships that are not healthy for the sake of money. Now you have a girl who decide that she can make life for herself for whatever she does for a living. You're making a big deal. Kodi inu, olo mtsikana atakhala kuti ali ndi ndalama, amagwira ntchito yabwino, let's say she works kaya ku Reserve Bank, whether she does a big business, she gets so much money, kodi akakhala kuti ali ndi boyfriend, can her boyfriend spoil her? Kodi momwe alili Jay-Z ndi Beyonce, you mean kuti Beyonce sangagulire ujeni mamuna wake gift, olo Jay-Z kanti? Sitikunena tu Jay-Z wathu wa local, tikunena the original Jay-Z. Can't he buy Beyonce a gift as an expensive car, or can't he buy her something or even give her money? Does that mean kuti Beyonce buy yekha, she's not capable of making money? It doesn't mean so. Beyonce is capable of making her own shish. But at the end of the day, if you have someone who loves you, you're in relationship with somebody, from time to time, they spoil you. It's part of love. Ndi anthu mukamabweresa zinthu zomanena kuti anali mamuna uyu, inuyo mulibe chibwezi. And uhule ndi chani kodi? Kodi munthu ngati uli single, banja lako linatha, are you supposed to start wearing black and cry every day for people to understand kuti you cared about the marriage? For you to look kuti iyayi, mtsikanayi akulira di nthawi yayitali, it means kuti ndi munthu wa serious. In the meantime, au anthu ena, azibambo ambiri, when they walk away from women, they are carrying on with their lives. You don't penalize them. So what did the girl do now? What did the girl do? What is she supposed to do? Come and die, eh? And inu, Brian anakhazikikanso kankhani yokuti ineyo ndikoyamba kumuona mkazi akusangalala, olo kumuona munthu akusangalala kuti banja latha. Ndikuwuzeni akanganya, just in case you don't know. Kodi akuti chani? Kodi ma comment iwo? Ngati Jay-Z wa local sukumudziwa, ndikuonetsa later. Dikira ndikambe. Mabanja, okay, when people are married, okay, pokafika potenga banja lija kupita nawo ku court kuti akalithese, they've passed a lot of things that you don't know. Inuyo mmadzangomva munganene kuti final product yonena kuti wakuti ndi wakuti, they are splitting up or they are divorcing. Mumamva zomaliza. And I can relate to you. Inuyo muaganizire matenda, eh? Iweyo you can be sick, olo utha ndi wokondedwa iweyo, kati boyfriend, kati girlfriend, wanyamuka naye kupita naye kujeni kuchipatala. It can even be your husband, it can be your wife. Mwanyamuka papita kuchipatala, adokotala nkukuzani kuti okondedwa anuwa tapeza ndi matenda onena kuti sangachire, in fact afa. Mukupita kuchipatala, aliyense aligwa nkungokuuzani kuti this one has got cancer, they're not going to get better, they are going to die. This is what you have been told. Now you've been told that, you go home because you are shocked, number one, that this man is going to die or this girl is going to die, and you love them. You're shocked, you're going to cry, you're going to be angry, you're going to blame God. But after that, you can even go in denial ndikwamba unena kuti I think doctor amene uja sanaone bwino. You can go to the pastor and pray about it. You can fast 30 days straight kuti upange cast chinthu chicha. You can even go and climb a mountain. You can even go kunja for second opinion. You can do anything. But when all that is said and done, imadzafika nthawi yokuti umaona kuti munthu uja adokotala amanena kuti afa uja, taona netu wambadi udwala, taona netu wambadi uwonda, taona netu wambadi upanga chani. And by the time 6 months ikutha, umakhala kuti you've had moments you've gone to the toilet hiding, kukalira pawekha kuti anthu asaone, because you can't believe that you're gonna lose this person. You will go through that process over and over. You will cry, you will fast, you will be angry, you will do what. And one morning, munthu uja akamafikapo kuti wamwalira, iweyo munthu amene you've gone through that process, you kind of like accept, umalowa mu acceptance kuti this is what it is. So when you go kukakhala pansi, kuti tsopano mpamaliro, ndikupasani example ya pamaliro. Wakhala pansi, anthu akulira pamaliro, maliridwe iweyo atha kukhala ena, in the sense of kuti you may not be throwing yourself on the floor doing what, because you have been crying enough. This is something you saw it coming, and iwe umakhala kuti you've passed through that stage, you've accepted. So sometimes it is this same kind of process in marriages. Banja limayamba kuvuta, mwina every day you're arguing, maybe every day you're doing this. Zikamafika pokuti I think adasi tithana, iwe ndine, we've been together for so long, paliana palichani, you are like family to me, you can decide kuti chabwino tisiyana, but amicably so. And the people split up. So while maybe Cash Madam has got her own personality yokuti maybe momwe amayankhulira, people can feel kuti she's just being this or she's showing off, she's whatever. But at the end of the day, when it comes to marriages, guys, it doesn't make it better that iweyo mkazi uzikhalira kulira to prove that you cared about the marriage. No. Inu, Dan Lu left Amy in front of Malawians, and they dragged that girl literally nkumpanga kuti iye uja ngati ndi Satana mdierekezi. Mwamvetsetsa? But Dan has gone on and go and marry another girl. Anthu nkumampanga chani? Nkumampanga praise, whether they are married or they are just engaged, whatever it is. But my point is, people are willing to support him. People are willing to stand by him and congratulate him in what he's doing. He's moved on so quickly. Koma mtsikana akati apange move on quickly, nkhani yupita kwa chani kodi? Kwa mfumu. Wapanga bwanji move on? Asekerera chifukwa cha chani? Eh? What is Badik saying? Iwe ukundidziwa kalepo, uyankhula bwanji kodi? So that's that. So ineyo, my point is, whether banja latha kuti ikamwatirana pa whatever not, if you have been going through a lot in that marriage already, you have already dealt with your feelings of loss. You have already dealt with the anger, the shame that can come with it kuti banja lakulephera. You have dealt with so many things. Wafika popanga accept kuti this is what it is. Anthu ambirimbiri ali m'mabanja inonena kuti they have not accepted what is happening, but it's not like momwe alili m'mabanja muchitika china chake chokuti mwakuti mwakuti. Let's look at the time, because we promised kuti we will spend a certain amount of time on any topic. So this is the thing to me, that it doesn't matter, and kulibe chifukwa chokuti munthu mkazi, chifukwa chokuti iweyo after walilalira, you decide to move on, nkhani ikhale yonena kuti ndi hule ameneyoyo. Oh, so she's supposed to cry to prove kuti at the end of the day, I'm a good person, so therefore I'm gonna live my whole life single to prove to people that I cared about this. No, let the girl flex. And the issue ina yonena kuti anthu ena, not Brian now, some people, they just feel like kuti the girl has been, because she mentioned kuti, "Hey, ineyo I'm number 3 kuMalawi kunoko kupangidwa follow. Hey, ineyo I'm this, I'm that." I know how it comes across to the girl. I know kuti kwa anthu ambiri it looks that way, and I kind of agree that kuti it's like munthu akupanga matama and she's talking about herself highly and all those things. And anthu andipanga anditumizira mavideo kuti she was putting some money on the floor and things like that. But you're the same people when Nambadingo came to talk about her money, his money, I suppose, he was talking about his money, he was flexing and doing all kinds of things. You're the same people who said kuti musiyeni Namadingo anyadire ndi ma achievements ake. You said that. You said kuti it's okay that somebody can be flexing because at the end of the day apanga achieve zinthu zondiwo, and you gave examples of celebrities akunja kuti amanyadira ndalama zawo. We've got Mayweather, for those of you guys who follow boxing, because I don't, I just know the guy, that he is a whatever whatever, amakhalira kutenga ndalama zake kupanga throw in the street, and nobody is here to insult him. So can the girls flex too, please? Let them do what they want to do. Ngati munthu wakutopetsani, just look the other way, but don't drag her life, because izizi zomati even kupita ku WhatsApp uno nde nkupanga nokuti ikhale mission yomupanga no Dorothy kuti Dorothy, she's this. Can we just be happy that there's at least a woman out there that even if her marriage didn't work, but she can make money for herself and feed her children and be fine and not be a problem to anybody in that sense? Eh? Akakhala maminista amene mukunenawo, the ministers, they do so many things. Koma akabwera pa TV, you are able to talk about their achievements, what they have done. You're not in their business about who they are sleeping with. What kind of problem is this? So personally, to just set the record straight, I don't have a problem with both of the people who are in that interview. I don't know them personally. I have nothing against them. But at the end of the day, ine pakakhala zinthu zina zomwe ndikuona kuti this is just irrelevant and ndi zinthu zokuti when you look at our chikhalidwe chathu deep seated, there is that element of kuti there is just no respect for women. Kuti basi chifukwa chokuti iye ndi mtsikana, when she makes money, ande kuti akugona ndi Tay Green, onde kuti akugona ndi minister, onde kuti akutantani. Munthu ukwalira akupanga wekhadi, zimveke bwanji? Zimveke bwanji? And kwa anthu amene mukunena kuti iyayi, iye uja pota anatere pana atere, iyiyi ndi nkhani yonena kuti in real life ku Malawi. Or even maybe wherever you are, you might witness kuti a lot of people, they just associate kuti mtsikana akakhala ndi ndalama or akamachita bwino, she's sleeping with somebody. There's no respect attached to it. And there are so many men who are sleeping around now who is holding it against them in the sense of kuti akugona ndi munthu wina. So that line of questioning, to me it was uncalled for. That's why ndanena kuti anthu amene maybe mmaipanga understand program imene ja, mundipanga enlighten mma comment kuti what kind of what's the, how do you put it, what's the purpose? What are you trying to achieve? Because if I analyze the whole interview to the end, I can't even grab kuti kodi ndiye ngati mwamuyankhula zonsezi, what did you want to convey to the younger girls? What did you convey to people? You want to convey kuti there is no way munthu uyanga kind ndalama zimene zizi akuyeneka kuti she's sleeping with somebody. Is that what you wanted to convey? Is that why we came all the way to discuss this interview, eh? I'm just asking. So anthu amene munamvetsetsa kuti mwaona kuti ababa pali nzeru, nenani. Koma anthu, even azimayi, musamangopita mma post munthu ukaseka kunseka mzimayi wina. Ganizirani reality ya life kuti azimayi akuvutika ku Malawi. Azibambo kungomusiya cha kukatengana ndi mkazi wina nkwasiya. Ndakupasanipo example ya Danilu, and life changes for that woman for good. Iye uja ali ndi ana atatu. Imagine mamuna kungontaya. And I'm not saying kuti anathesa banja pakati amene angafuna divorce ndana. I don't know. But I'm just telling you kuti there is real situations kuti anthu mabanja asokonekera and azimayi, they've suffered. So when we have women who can stand on their own, why is this an issue? Huh? Why is it an issue? Ukakhala uhule, anthu amapanga uhule momasuka. Azibambo, they've been doing it since time immemorial. Why should it be held against a woman? Wakhala pa ujeni pa TV, munthu ayankhuleko nkhani ina, anthu akungobweretsa, hey, iwo ndiye kuti palibe woti ugona naye. Oh, muli sure? How unprofessional is that, eh? Anthu amalawi ena atha kukhala ndi mindset yolakwika. As a professional man, he need to bring them correct and show them kuti no, we are here, this is the woman, she has achieved it. Humanize her, make her look great. Life is hard, and simply because mwene munthu wina ntchito yake ndionena kuti amapanga interview anthu or amayankhula pa gulu ngati ineyo, so people can see kuti if this person does this for a living, it doesn't mean kuti that's the only legit way that people make money. People make money by even doing business. People make money by doing so many other things. If you don't understand what somebody does for a living, ask them. So, but that's that. I wanted to just say that. Koma kwa inuyo amene munamvera mosiyana, feel free to put me to leave me a comment pasipo. Koma to me, sometimes mukamayankhula, think what you're saying, and as a woman, think to yourself kuti if you had made it in life, wafika pena pake, would you like it kuti association izingokhayo kuti poti wagona ndi uje? In the meantime, tosefe tikudziwa kuti kuli amuna kunja kuno, they are being supported by women. You know that there are so many women who have good jobs. There are so many women who are holding the family down, not the other way round, and we are fine with it. Koma mumafuna nthawi zonse mzimayi afufutike ngati kuti zomwe akuchita sizomveka. Mupole moto tu, mupole moto. So nkhani yanga ndi imeneyoyo. I leave it to that. Koma aliyense alino kuti ali ndi maganizo ake, and iyi si nkhani yachidani kuti ena anu muyambeso kutupaso kamwa pamene papa, mwambeso ma BP, ukunena Brian chifukwa chachani zachani. Anybody has got the freedom to talk. He can talk, let me talk as well. That's it. So anyway, we've done it. Tafika pa maminutes angapo, tayankhula nkhani iyi mokwanira. So now let's move on and talk about the babysitters, guys. Nkhani ya lelolo, I've come to talk about it. Koma before, we had a program yomwe tinayankhula zonena kuti kumangosiyira ana, kungosiyira munthu wina aliyense. We talked about abuse. Remember, we talked about abuse, and in the video we talked about abuse. Poyambirira paja we talked about abuse. But today, why I'm bringing nkhani iyi ya babysitters is because somebody brought it to my attention kuti anthu ambiri ku Malawi, I know kuti ku Malawi they've introduced kuti munthu aliyense ukamulemba wa ntchito, you should be able to give them a certain amount. Write for me in the comments how much one ntchito is supposed to get, like it's a recommendation of what she should get, and minimum wage, whatever it is. Anyhow, nkhani ndionena kuti pali anthu ena mumamidzi, outskirts, they are still keeping ana antchito ndikumapanga o ndalama osalipira. On top of that, osamgulira zovala, osamgulira zakudya. Okay, maybe let's look at it this way, mongothandizana kuti muone why this is not a good approach to life. Munthu oti amakulerera nana, eh? Anthu mmabwera pa Facebook, "Hey, my children, my life. Hey, my children, my apple of my eye. Hey, my heart, my this, my that." Miriam is saying kuti 35,000. So pa now Miriam is saying kuti you get 35,000 ngati babysitter wantchito, right? That's like the recommended. Guys, I'm asking you, if you are the boss madam or you are cash madam amene muli ndi ndalama, mumalemba atsikana antchito, please pay the girl more than that. Pay her good money so that kuti ngati simmangulira china chilichonse, let her sort herself out, because you can afford it. But I'm gonna give you reasons why this is very important. Mtsikana amene munamulemba ntchito azikulererani mwana, you can't be telling the whole world kuti ana anu, they are this to you, they are your heart, and you leave them with a girl that you don't even buy her clean clothes, you don't even make sure that she's happy. Do you know, mwana amene amakulererani ntchito, if you don't treat her right, she can have resentment and she will take it out on your kids. She will take it out on your kids. Izizi zomangolemba ntchito thinking kuti when you have one ntchito nyumba, you're demonstrating kuti you're posh, you're not clever. You're not clever because your foolishness and your naivety, it's your children who is going to pay it. Momwe ana anu aleredwere simudziwa inu. Kula atsikana kunja kuno onena kuti because they are not happy for one thing or the other, amayamwisa even mwana wako kuti siwawe. Kuli matenda atu kunja kuno, even kantchito katokhala ndi matenda. So inu mwasiya mwana apo, mwese botolo iya, ukatenga bere lake kumuyika mkamwa mwana. Be careful. Asamale na ntchito. Talk to them as fellow human beings. It doesn't matter where she comes from. If you have made use out of her, mgulireni zovala za decent. Ena nommayenda ku Dubai, mmapita South Africa, zoona mungakagulegule katundu ogulitsa olo kadiresi kolongosoka kantsikana uja? Ayi, amatero. Send kantsukwana kaja ku sukulu, educate her a little bit on some things kuti kodi ichi timatere tima. Muphunzitseni. Ngati pali sukulu yonena kuti anthu amapita weekend, mupititseni. Azakumweserana ma poison because mtsikana uja sadziwa chine chilichonse mwakanitenga kumudzi. Don't take advantage of people because akuchokera kovutika. Help a child. Inu, sometimes it's not a matter of having a big charity ngati Madonna kuti nanunso you can do this, you can do that. Even mtsikana oti niyo munamulemba ntchito mudzoti ndovutika, by giving her what she needs, you're doing charity already. Don't look at it ngati kuti mwakuti mwakuti. Inu, mtsikana woti amagona pa khomo panu, samaweruka, amapanga chilichonse pa khomo paja, amapanga chanchani, what else do you need? Treat her like family. She's in your family. Like Ruth Mbera has said, she's in your family every day. And is a night school. Marita has said kuli night school. Inuyo mmaweruka 5 koloko, ntchito zakumalawa anthu mmathawira half four muli pa khomo, ife tikudziwa, eh? Kauzeni kamtsikana kuti kambe sukulu, uphunzitseko zinthu ziwiri zitatu, so that by the time your kids grow up a little bit, maybe nayenso angapange pick life yake. It should have a meaning. Akamaza choka pa sukulu pa nyumba panu paja, at least olo banja angopezako labwino loti atha ukakwatira ndi mnyamata woti mwina mwakuti mwakuti and change her life. Don't just bring children or ana anthu mmanyumba kudzakulererani ana and don't make their life better when iweyo ukukhala nyumba yodula ku Area 10, ukhala ku 43, ukhala ku 47, mukhala ku 25 komwe mwamanga manyumba anyuwani, but this is how you're treating kids, eh? That's not right. Anthu aku UK kunoko, ndibwera kwa inuyo mbali yomwe mukupanga, because ku UK kuno it's expensive kukhala ndi wantchito. Kulibe ndalama yomwe mmalipira kumalayo yomwe munthu angalole kunoko. So at the end of the day, kunoko we will talk about the element that concerns us. Koma ku Malawiko, atsikana, polani moto. If you're not going anywhere and simmagwira ntchito, chomwe iniyo muli nini ndi babysitter nchani? Basi kungokhala pampando nkumapanga ma messages pa Facebook. You don't even know wantchito zomwe akupanga ndi mwana wanu. Don't do that. Hold your kids dearly. And izizi zokuti you are married to anthu awiri, wina akugwira ntchito, wina ali pakhomo, chomwe mulili ndi babysitter nchani? Mutha kulembatu inuyo aujeni aja kanyamata kaja koma kuchechelani, koma kuthandizani kuphika. Mutha ukalemba kakaphikaphika, kaziweruka madzulo nkumapita, but look after your kids yourself. Kodi inu, munthu ukamapanga decide kuti I wanna be pregnant, I wanna have a baby, do you do that kuti anthu ena adzalere? I thought kuti babysitting is there in the event kuti munthu kuti you are busy sometimes. You've got jobs. Kuti ukapange maintain, ukagwire ntchito, ukapange chani. Basi ingokhala nkhani yonena kuti ine ndifuna ndingokhala pano, ndingokoza tsitsi langa, ndingopanga chani chani chani. Kumakanika ulera mwana wako yemwe unaberekera ndani? Mwanayo unaberekera ndani? It's your child. Look after your kids yourself. Stop being a posh for no reason. Posh for what? Kuonerera mafilimu akuti mafilimu ama Nigeria. Eh? Ayi, look after your kids. Ndipo you're better off kumuuza wantchito kuti mulembe wantchito kuti azikuphikira na azikutani and you full time look after your babies and impact them with the correct values. Mtsikana wantchito mukuti siwophunzira, samadziwa china chilichonse. What is she going to teach your kids? What? Eh? What is she going to teach your kids? Nothing. So improve those girls while they are in your house, but at the same time, make sure they are treated right for the sake of your kids again, not for the sake of wantchitoyo, for the sake of your kids. Ena antchito, they've gone as far as sleeping with your husbands because at the end of the day, daily akuyang'anira mwana, akuphika. And nkhani ina ndi imene iyi. Kodi inu anthu amene mukudziwa kuti kokalemba kupanga ma rights asikana ogwira ntchito, ndikuti tamatiuza nkodi nafe tizilembako kalata kumene koko zomwe tikumva. Inu mtsikana mukamulemba ntchito, can you define her job description? Huh? Munamulemba ntchito mtsikana, mukuti azidzalera mwana, koma ali busy kutsisa, kusesa kuchipinda kwanu. Akachoka pamene popo muti akagule ndiwo kusika, akachoka pamene popo akuti ntchito ya bwanji imeneyo? Koma pomulipira mumukumbutse kuti paja tinagwirizana tutete chakuti mwezi unowo ndikudulira 5000 because ndinakugulira sapato sufiti. Inuyo ntchito munagwirizana naye mtsikanayo kuti azingolera mwana, koma panopo she does everything, koma inuyo ndalama nadulaso mkati mwa ndime mukapya kumwamba. Kasapato munavala kanaduka kale kupansi, mwampasa mwana, mukuti iyayi mumudula 5000. Simmatamba inuyo, koma mmagula zophodera zodula, koma mwana wanzanu mukanena kuti mumudula 5000. Inu kamtsikana kamachoka family yovutika. Pa Khrisimasi tateni tisinthe moyo. Pa Khrisimasi katenge mkoni, even kathumba kaufa kashuga, mpaseni kuti takapasa abale yako kumudzi. Iyenso ndi ndalama yake amasunga. Koma mariazi mpaka na mwana wa ntchito azidandaula unena kuti chimulembere ntchito mpaka 6 months osamulipira, nkumamuuza kuti mumulipirabe, and nkumakayankhula kumanena kuti iyayi koma amadya pakhomo pomwepo. Inu chakudya nchoti ungamutchaje munthu? Ndizomwe ndanena kuti koma iniyo when you pick and choose, it's like every day you wake up you're able to say kuti iya upangenso ntchito yakuti. Please define what somebody is going to be doing in your house. Ngati mwamulembera azilera mwana, ayang'anire mwana, apange focus za mwana, mwana wadya, mwana wagona bwinobwino, mwana wamtenga ku sukulu, mwana wapanga chani, and it ends there. Kaka kakhala kakhanda akasamala zomwe angapange. Inuyo mukabwera, when you take over, let the girl go to bed. Let her also feel that she's cared for. Ngati mukuona kuti ntchito zachuluka pa khomo, pezani wa ntchito wina kuti azisesa, aziphika, azipanga chani, mugwirizanaso naye pay yake yapambali. And mukaona kuti zachuluka ntchito, inuyo what are you there for? Did you build a home that another woman should come in there and be organizing it every day? Ndi akagona ndi amuna anu muli antchito amasiku anu. But what about you? How about you? You shouldn't, ndipo can, I don't know, you shouldn't think kuti wantchito is somebody that you should take advantage of. I know kuti anthu tinali ni mindset yolakwika, but can we move on? Can we learn kuti wantchito nayenso ndi munthu? Anthu wandovutika, but part of it inuyo mukupanga chase politics. You should know part of the reasons why ma families ena ndovutikitsitsa ku Malawi, it's not because they are failures, it's not because they are failures. The system of the government doesn't help its citizens, samapanga boost. Ife ku UK kuno tili kuno, anthu ambirimbiri ali samagwira ntchito, they are jobless. Yeah, they are jobless, they don't work, koma amatha kuwapasa kakhomo kuti akhale. It may not be the best home, but they have a shelter. It may not be the same money yomwe munthu wina amagwira wapa ntchito, but they give them a little something to survive on. Inu kumalawi anthu amavutika kuvutikitsitsa pogwira, poti munthu amapita kukalima kumunda kwa munthu apeze ndalama. Ndi inu mwamulemba mtsikana wa ntchito, muli ndi mashopu, muli ndi chani, muli ndi mabizinesi, amuna anu amagwira ntchito, but you can't even show a little sympathy. Zovala zina simmavala, zinathina. Why can't you put those and give the girl and give some good akapase makolo ake? Mukatere mwatayirira mbama kwa wantchito ifo kuti waswa mbale iyi. Koma azimayi, azimayi, how can you beat a girl because waswa mbale mwana wa mwini wake? Inu how would you like it? Do you know what's gonna happen mukapita kuntchito kwanuko o mukapita kwa usire kwino kwanuko, koma komwe mukukanikira kuti mupange treat iye, mbama ija abweza and she will pay it back to your kids. Ammenya mwana wanuyo kuti phwa. Because inuyo muganiza kuti you are so powerful, you can do whatever you like, you can employ whatever, whoever, and treat them bad. Stop it. If we are tired of getting these messages and getting these videos of saying kuti look at this person, anthu tikukudziwani pa Facebook, anthu osamba ngati ndiyo chomwe mukumamenyera ana atsikana olo kupanga treat ngati kuti ndizinyalala. Chifukwa chachani? Those are your sisters. You don't need to hear it from me. Aliyense adzidziwa. Improve one child. If not, you can't do the whole world or you can't do whatever. Improve one child. Muthandizeni, musinthire nkone moyo mwana. Avaleko sapato zabwino. Mukakwera galimoto inu mukuyendetsa galimoto zodula, galimoto zapamwamba. Kantchito kakulowa mmene momo skirt ndiyo phatuka kumbuyo. What kind of problem is that? Inu muli ndi malaya oti simvala. Why can't you dress her properly and aoneke bwinobwino? Mukupita kukwati, dress her properly. Should we be having these conversations on as man? Eh? Nde please, can you improve? And amene mumapanga ndalama zooneka, can you pay the girl more than what you were told? Because 35 iyo inuyo anthu ena mukhanga ndi mukungokwaniritsa. Eh? So can you do that, please? What is Steve saying? Munakamba za interview yakashi, madam, that was it. My way, so. But anyway, I'll get back to you. Let me finish what I'm talking about the house helps. I'll get back to you, Steven, so that good we can talk to you about what we were discussing before, because we discussed that. So guys, this is my plea to you. And not amene mumafuna kukhala ma babysitters ku Malawi, please get your act together. Help the girls improve their lives a bit. Pay them a bit more if you know you are somebody who make good money. You know, any person who is able to get like 500,000 going above, you should be able to do better. You know, do that in your business. If you can get 500,000 ya ku Malawi, you should be able to give a girl a better life, even is over as overable. Other than that, apart from ndalama yomwe mumamulipira, or mutakhala kuti mumamulipira exactly what you were told by 35,000, but in between, let her enjoy a few things. Tisapato tanyuwani, tizovala tanyuwani, kumpasako weekend yokuti akaone makolo ake, kumpasako whatever it is that you can help. Okay, do what you gotta do. You know, don't be so mean and inconsiderate muzochita zanu, because these things, they backfire. You know, your kids can be so abused by the same person. But other than that, mtsikana yona atakhala kuti simmamenya zijandanena olo kuti ndalama mmatha kumpasa, but you don't really regard her. You know, she can be a depressed person because akuchokera kovutika and she has all these things. She may never be like really happy with momwe amakhalira around your kids. So it will affect how she even attend your kids. Okay, how she behave around them. If you love your kids as you claim, then treat these girls with respect, with love and honor. You know, ngati anthu atipangeni treat bwino. That would be really great. Now, apart from that, izizi zomati tikakhala pachibale, because mwana wa, so izizi ni manena atsikana owalemba ntchito. I hope you've understood. Koma iyi nkhani yonena kuti you've got wachibale wina wake, kaya ali ku secondary, kaya ali kuti basi mwachoka uko, iweyo ukhale ndi mwana ine ndikuchokapo, mwachokapo, mumangosiyira mwana wanu achibale onena kuti iwowo, it's not like they want to, but because you are imposing kuti akhale mwana, they keep those children. You know, a lot of times where these kids, they get abused is family members or people that know those kids. Koma chifukwa chokuti inuyo, you just dump your kids. We should say dump. Because it's like, mukungoganiza ngati momwe tingatengere chabe chinyalala mkungoponya ababa kuti akhala ni apopo ine ndikupita. You do that. Yeah? Stop doing that. Kambira nani? Okay? Kambira nani? Ama ndingadzasiye kwa ana mwakuti mwakuti. Osamangosiya ana mwaona kuti uku kulipate mwapanga dump ana mwapita. You know, so that's another element. Osamangopanga dispose ana anu manyumba mwa anthu olo mwachibale. No. Going back now kuti tibwere kunoko ku UK. Kunoko ku UK, eh? Even if anthu tikhala odziwana, even if anthu tikakhala timakhala nyumba imodzi, timapanga share, eh? Ineyo lontakhala kuti yes, Sharon says kuti pankhani yama house helpers, we need umuntu. Exactly, excellent. Like we need that. Ukumango use umuntu wako muntu ndikumaona zinthu mapanga assess weka nkumaona. So anyway, kunkhani ya ku UK ndimanena kuti anthu olo titakhala kuti timakhala nyumba imodzi, inu ndi ineyo tikukhala nyumba imodzi, but mwana ndi wa inuyo ndi chibwenzi chanu olo mwana ndi wanu ndamuna anu ndi wanu mwanayo, eti? Don't just be getting up, get out of the house. Eh? Kutuluka bamba. Alice, ondiyang'anireko mwanayo ndapita kaye ku shop. What's that? Inu, just because somebody is inside the house, they are not going anywhere. It doesn't mean that they want to look after your child. No. Discuss. Abwana inenda peza ka shift. Koma nimo mwezi zinthu zilili, I really need to get that shift koma mwana zindivuta. Are you home tomorrow? Is it okay if I can leave the baby with you? Munthu uja akavomera, mukhala ndika 2 minutes iso kokambirana kuti paja kaphala nimampasa kaja. Ndikakuti kakuti. Koma you are just dashing out. Munthu wina azipanga weka kuti mbuyo muno kunena kuti ndi mwanayi ndipange naye chano, ndikaone nkaboda amadya chani. Kukhala kwa bwanji umene koko. How disorganized and disrespectful. Eh? Do you even care about your kids? I know everybody has to go and make money, but you can't just, even anthu amene we are related, You can't just get up kuti, let's say, mzako sister wako muli limodzi ku UK kunoko, so you can't just get up and say kuti you are going, umusiyira mwana without making plans. Inu, let's move forward muzochita. Communicate. Munthu aliyense ali nzochita. Mumadziwa kuti munthu olora kha kuti sukuchokapo, zitha kutheka kuti you're so stressed in your mind, you've been looking forward kuti ukakhala pa khomo paja you should watch maybe Netflix and just relax. Mwana tu ndi responsibility, mwana ndi stress yachikhalire. Tiyana ngati wangayi amabwera mafunso, "Mummy this, mummy that." Bambo ake alipompo samafunsa funso ena lililonse momwe alili kundifunsa mafunso, ine ndimafika potopa. So imagine ndimusiyire munthu mwana uja koma sitinakambirane. Do you know what some people do? Mwana wako, ineyo I have watched people onena kuti anthu awasiyira mwana because iwo alibe nazo attend, angovomerera kuti sinanga iwe you are already living, you've said kuti mumuyang'anako kuti mwanayo hema kuti mwakuti you are out of the door. Nzako uja has no choice, number one. Number two, pala Malawi ena samafuna aoneke ngati oyipa, so they will just say okay. Koma in the meantime, you know what happens? They don't even watch your child. Ndiye mwana amakati ukagwira izi, mwana wana akamwa mpaka ndamaza mtoilet, mwana amwa mpaka ndamakuti iye uja wagona pa bedi ali pa phone. You can blame them if you like, but really and truly, did you agree with them? So maybe another way, mukamasiyira munthu mwana ngati siwachibale, for example ndi nzanu, kambiranani. Ingokhalani ngati kuti musamakhale ndi mtima womanena kuti kukhala too familiar ndi anthu nkumatenga kuti I can just use this person. Say to your friend kuti ineyo I know kuti tikukhala limodzi nyumba munomo, olo nzanu neba amene mudziwa kuti ndinuyo nonse ndaku Malawi, mmangotuluka muli kwa neba, muuzeni kuti aneba, ineyo nsakunamize, ndi situation, ine ndabamba mwanayi maybe siti limodzi, olo ine ndabamba mwanayi ti ndi situation yonena kuti iwo akamaweruka ine ndimapezeka kuti nanenso ndikutani. Do you mind kuti ifeyo tithomakasiya kantsikanaka kwanuku? Then maybe tikamapita ku night, I just leave her in the evening, kaya mugona limodzi, koma I'm willing to be putting ka 100 pamwezi. Inu kandalama ulo kali ka 80, ulo kali ka £80 kozizira, koma kamaonetsa kuti uli ndi umunthu iweyo. You don't take people for granted. Mwandimvetsetsa? Kayeseni zimene zozo. Even anthu aja mmasiyira ana aja, simmasiyira chine chilichonse, try them, try them and say kuti olo akakana ndalama ija, mukokagula thumba la mpunga. Mukamabwera weekend ina kuti mwalandira ndalama zanu, kaguleni thumba la mpunga, kaguleni ka olive oil ka 5 liters, kaguleni kacha tizinthu toti mwakuti mwakuti. Inu tamakhani ndi khalidwe. Bring those and say kuti, you know, ineyo I really appreciate kuti iweyo you really look after my child and sumadandaula. Ineyo I don't take it for granted. Tamakhalani ndi umunthu. That in itself can encourage somebody to care about your child. Koma ayi, anthu ena muli ndimo muli ndi mtudzu. After kuti even munthu wakhala ndi mwana wanu all day, mumabwera nkudzayankhula kuti mwana wangayo ngati ndionena kuti amafuna zomuchitira zambiri, ndoti amazidyera yekha. Really? Why didn't you leave him on the bus stop? Why didn't you leave him on the street if it doesn't matter kuti panali munthu wamkulu amene amamuyang'anira? Pala anthu ena you just find something wrong to say, eh? Tamakhalani ndi nkhani yonena kuti ndi maganizo onena kuti kids are a responsibility. When you are in the house, you need to mind them, you need to feed them, you need to make sure they are okay. So if you're gonna leave them with somebody, put money on the table. I'm telling you, olo ndalamazo zisakhale kuti mumalipirana daily, put a gift on the table. I've told you that izizi zomati muzingopachikana, anthu they will even disrespect your name. Ali musaone waja amangoti aponya aponyapo. Ndi chinthu chosiyanaso kuti iweyo ndi mnzako at a certain point in time mwaberekera nthawi imodzi, nonse muli ndi tinthumbwana tanu toti tofanana msinkhu, ndiye uyu akati iwe undisungirako kangaka, iwe mamawo ukamatuluka nayenso wamusungira, imeneja ndi game yoti ikupherana. There will never be an issue because kukacha mamawa iwe uyang'anira kake, iyi utosa utitenga ukatisiya kankusukulu kankunasale, there is no issue there. Mukhala ngati mukupherana, koma ukusungitsa anthu onena kuti they don't have your issue. Everything is fine for them, koma iweyo ukubwera ndi kanthumbwana kako, wasiyapa, wapanga chanchadi, anthu amaboweka. Mawa mudzanena kuti anthu ndoyipa, koma iwe you're not thinking. Kodi ulo ndalama zomwe umapanga munthu ulo utapanga 1000, there is a lot you can do with that money. It depends what iweyo you prioritize in life. If you paid your rent, you paid your bills, forget about other luxuries in life if your child is the priority, eh? Ah, inaweza kuti hey, ndimafuna wig yakuti. Why would you buy an expensive wig munthu you've got a child that you can't even pay a babysitter? What kind of nonsense is that, eh? If you can't afford a babysitter, how can you wear a wig ya £100? Ukoko sikusokonekera maganizo munthu. You're better off budgeting £100 ya wig ija ndikunena kuti Martha uja ndikamusungisa mwana. Ndidzimpasako ka £10 a night. Inu olo kali kakang'ono, Martha azichita kukumbutsa kuti kodi wiki ino sukugwira, eh? Ndiye ukati wiki ino ndikugwira from Tuesday, ah, ndimafunsa nanga adonawo anzawo asowa kuno, because munthu amakhala womasuka kuti chinzanu chake sichopangana exploit, eh? Tamakhala na anthu a strategy, osati basi mukamangopanga zinthu mangopanga yambakata because you just believe kuti anthu ena alibe nthawi m'moyo mwawo, eh? Tamapangani zinthu zomveka. Pali zinzake zina zimadziwika kuti izizi, eh? Mudzangodanapo because there's no respect, there's no consideration. And ukakhala m'bale wako, zija ndanena, osamatiso m'bale wako kodolo. M'bale wako atakhala kuti ndi mtsikana woti sali pabanja, safuna upeze chibwezi, nayenso amafuna apezeka chibwezi, akaenda akapange dale dale. So ngati mmafuna kuti akuyang'anireni mwana, muuzeni, because he named the bottom line. When everything is said and done, iweyo ndi James pamene munkapanga mwana, you're the one who wanted a child. You and James, you should have talked about what you're gonna do with that child, not ku bringing that child on people's head kuti anthu ena ndi amene adwale mutu ndi mwana amene uchayo, eh? Kukhala kwa bwanji? Inuyo ngati munapanga decide mukhala ni mwana, anthu ena simmamvasoyi. Pano mwabereka ndi mwana, mamuna wina wathawa, mukutanganidwa ndi babysitting, mawa muli ndi mimba ina. Ife sikuti tikukaniza kubereka, ndipo kubereka sikolakwika, koma can we manage this situation before moving to the next one? Ineyo I don't know, maybe ndineyo momwe ndimazionera ndi zinthu ndineyo, or maybe ineyo I grew up in a village, so I don't understand a lot of things. But ineyo I don't understand how you can just continue to have kids, koma mwana mmodzi amene uli nayoyo, zinthu zikuvuta. Can we all, even ku Malawi, can we all have kids that ifeyo we can manage ourselves? Aliyense aone kuti ineyo ndikubereka ana 2 because I can manage them, ine I have ana 6 because I can manage them, nothing else, okay? Osati kuberekana, mwezi uno tikakumana nanu you are pregnant. It's like you are pregnant on the clock, but at the end of the day you can't even manage those kids. Ndiye ife tili panopo kuti tizimverana chisoni for what? Pregnancy is no longer an accident these days. You have one baby, you feel like I'm not ready, you go and let the doctor sort the matter out. Kuli mankhwala, kuli chani, they will sort it out. Mudzaberekaso mwana wina mukaona kuti kwayera, mudzaberekaso mwana wina mukaona kuti zinthu zikuoneka mutu wake, eh? Olo atanena kuti nkhani ya mapepala ndiyovuta, ndiye kubereka lero, kubereka mawa, kubereka. So mukutani nawo ana? Basi mukungoponyaponya, mukuponyapo. Zona nkhani yomwe inkachitika 1990 yokuti anthu ankangotenga mimba, sakudziwa kuti kodi ndeti tani, timati titere, mimba yabweranso ina, basi panopo tiziyankhulanso zoti ogo mimba ija yabweranso zona, Ndete ndilongotsoke, aliyense aziberekere as you can manage, and this is not an insult. Anthu ena anu mumatengera zinthu pamutu. Mwaona zija ina andipanga accuse, iyayi, he, mwatinena ife kuti songiso chanchani. Ine am just telling you my view of things. Ngati nkhanizi zimapanga apply moyo wanu, it's a matter of repentance basi, osati kuti muzibwera panopo ndikumambaso kukhalaso ma feelings mwakuti mwakuti. No, ine I just say what I think, because at the end of the day, when you are not considering what's gonna happen if you are having more kids when you can't manage them, you're putting those kids at a risk. And mental health ija timakamba ija, it's something that starts very far from ana ali ang'ono. Who you leave your kids with, khalidwe lawo, zochitika zawo, eh? It will affect your kids. So izizi zomangonena kuti mwatenga mwana apa, mwatenga mwana apa, nkukaponya uko, no. And atsikana, can I just make this last request, because I'm about to go? Today's video, I don't want to go overboard kuti mpaka na 2 hours chanchani yambakata, no. Can I leave you with this? Atsikana, in whatever you do in your life, okay, olo mamuna ndiniyo mutakhala kuti maybe future sikuoneka, zinthu zavuta, please, can you make sure you get pregnant with a responsible guy? Please do that for your sake and for the sake of your children. In this life kuti ukhala anyamata ena okuti ndiotopesa, but see that this guy on his own, he's a solid person. He's responsible. He can do things. He can pay his own bills. He can do this. He is a correct guy. Get pregnant for that guy. If you want to just get pregnant, maswazochita, get pregnant for such a man. Inu pregnancy zabwanji zomakapanga pregnant ndi mamuna okuti is jobless, has been jobless for 2 years? What is he going to do after that? Nde muzikokana kuti yayi, he, undipase ndalama. Where is he gonna get it? He didn't have money even to sleep with you. He didn't have anything, so where is he gonna get the money? How you choose a money is not just what you like. You should also ask yourself kuti kodi mamuna ngati amene yuyu, if ngozi itachitika, ngozi mukuinenayo ya pregnancy, kuti mwadzuka mamawa iyi ingozi, kodi can he stand and help kuti we should give these our kids a decent future? Can he do that? Inu, nkhani yongoti kugula thewera la mwana, kuchita kutumizirana ma text message usiku 20. "Ha, ndiwe chitsiru, ine nanena kuti ndikufuna ndalama ya thewera. How much is a thewera?" So please get pregnant with someone wonena kuti can actually look after things. Even mutasiyana kuti mwasiyana, koma ukamimbira phone, "James, can you take the kid? Ine ndibati ndipange." James azingokuza kuti, "I'm coming, let me pick him and do that." Tatengana azimuna kuti ali ndi umunthu ndikale paokha, not ma project onena kuti muzikachita kumpanga organize ndi bongo wake womwe kuti akambe organiza. No, get yourself a guy that is correct up here, kuti mukapita olo relationship, because a relationship can fail. It's not science. You try kuti mpange chakuti, zinthu zimatha kulephereka, but get guys who are already correct up here, not projects kuti ukakhala basi uzizifunsa kuti, "Ndiye ndipange naye bwanji? Kodi ndiye ndimuthandize bwanji?" Umuthandize pa nkhani yanji? He has his mother, he has his relatives, let them help him. Koma at the end of the day, get yourself a guy who iweyo uzidziwa kuti, "Ineyo namakawolo ndisinzine, ana anga sangagone ndi njala." And I'm not talking about good go out there and get pregnant with rich guys. I'm not saying that. I'm saying a responsible, solid, stand up guy. Get that. Anthu mmasankha bwanji amuna? Akutisangalatsa momwe amametera. Ah, momwe amametera, koma even kumeta, kumeta pa ngongole. What is that good for you, eh? Get amuna onena kuti mapano even mutagwirizana kuti Martha azindisungira mwana, mwasiyana kale, chibwezi chatha kandi banja latha, koma mwauza kuti, "Ineyo ndikufunako kuti chani, udzindithandiza pa wiki ka £20, inenso ndikepo ka 20, tinthandize mtsikana akuti yang'anira mwana." Azikuuza kuti, "No problem, babes." Even weekend azikuuza kuti, "Ndibwera udzatengana." Ine ndimasirira anthu ena onena kuti chibwezi chinatha, banja linatha, koma samachita kumuthamangira James ukamuuza kuti ana ayenda mwakuti. Yekha amanena kuti, "Ineyo momwe ndikugwirira wiki inoyo, Monday to Friday ndikugwira, koma ujeni Saturday, Sunday ndili pakhomo, kabwerese kanthu mbwana ndikayang'anire." And I like that guy. So mukamayenda ndi amuna, kambani nawo zinthu za nzeru so that kuti pamawa zinthu zikavuta tisabwere pano kumankhandiza chonchi, because nafenso tikutopa. Zonse izizi zimabwera because inuyonso nanu munali pamfulumira, munangokonda panke ka munakonda masharubu ka munakonda chani chomwe mukunena chinakudololani, and now this guy can't even do anything. And then you even hear kuti nayenso ali ndi ana 10 on his back. But from now on you will discover so many things, including kuti he has been jobless for 2 years. Please, in your understandings, in your talkings, can you make sure that you're talking to a solid guy? This is not funny. This is 2020. We can't be getting guys for the sake of kuti Facebook izaone. Get yourself a guy that you should be okay. Mwamvera? So nkhani yanga ya leroli ndi imeneyoyo. Anthu amene kodi ndani uja? He watches over, he watches all the time, ndi fan wa program iyi, Steven. Steven said a comment kuti ndikukamba za Brian Banda, yet Connect said that. Okay, quickly, just to say Brian Banda's interview, don't forget Good Times is actually a recognized newspaper, and they, like a media group, and they, okay, so they are professionals. That's what I'm trying to say. The standard of like performance that I would expect Brian at, I cannot say I should hold the same thing for program ya Connex, because za Connex amakuuzani nimacheza awa ndizaboza. Him as a journalist, he cannot be bringing speculation unless he had proof kuti mtsikana uja anapanga china chake. He can't be bringing speculations, and ngati wafusa funso layankhidwa, let's move along. So ngati Steve umaganiza kuti iye ayimwa kuti sikukondera ukuku, ine let me try and defend my girls, because if I don't, who is going to defend us? You guys, when you done your jazz, you do your own thing, mmapanga zomwe iniyo zikutani kodi zikukomereni. So at the end of the day, ineyo nana I have to look out for my girls. But at the end of the day, nkhani ya Ashalini, for example, Ashalini, if she wanted me to give her an interview, it's gonna be a whole different side that I will talk about. It wouldn't be ngati za AA, because za AA, like I told you, amati mabodza, right? Ndimacheza, in other words. So we can't hold the same standard ndi that professional job that Brian has. I hope you understand that. So anyway, musanayambe so kukomenta zolakwika paja mmafunika Yesu. Akuti Connex ndi Brian. Brian he gets paid a lot of money for what he does. So I don't know. Should we hold them on the same accountability ya zomwe akuchita and the professionalism and all those things? I don't know, guys. But thank you so much for watching tonight. Me, I love you. I continue to love you. I hope what we have discussed today, aliyense watolapo 2 kwacha, aona momwe angapangire. Iyi ndi 2020, palibe nkhani yomapyatira. Let's talk straight. Tikumananso Friday. Friday tili ndi zokamba. I think Friday tili ndi program ya Ascalis. If you have a question, pop it in the inbox. I'll be answering questions because I already have questions in my inbox. So I thought kuti Friday ikubwera tipange Ascalis in our answers into, because mafunso ena amene anthu andifunsa ndi mafunso amatopic okuti ena tinapangapo kale. So instead of me holding a whole program regarding topic ya zimene zozo, I thought kuti nditha kungokubwereserani case kuti this is the situation I've been told and this is how I look at it. Okay, so that's what we're gonna do on Friday. Otherwise, guys, thank you so much for watching. I love you and you have a good night, and I'll see you again soon. Bye bye.